Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu Samoa i lau tapuaiga ma lau maimoaga i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. E i ai le talitonuga ma le ioega a Papalii le tamapaua ae le polago Samoa e i lau sila maimoa ma lau tapuaiga, a o lo o maualuga pea le soifua folau o le tatou atunuu ona o le tausiga o aao alofa o le Atua o Sapaota. Ioe, o lenei ua mafai ai foi ona tatou toe feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ioe, i lo outou soifua folau, i lo outou soifua agai i luma ma le tausiga a le Atua, ia aemaise foi o le ola faatauvaa o la outou auauna. Ioe. Na i ai le manatu o Papalii le Tamapaua ae le polago Samoa e, o le aso lenei pei ona ou faailoaina i lau tapuaiga aemaise foi o uo ma au mea mamae, o paaga totino a Papalii le Tamapaua ae le polago o le a e faafofoga ai Samoa e. I tulaga foi o o le talaaga o le olaga o la outou auauna, leaga e ao ona ou tau ma faamatala i lau tapuaiga Samoa le atunuu e pele i lou fatu. Ioe. I le ioega ma le talitonuga o Papalii Samoa e leaga ua tele le faafesili. Ioe. Ua faapena foi ona aumai lagona o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ma fesiligia ai, a se Papalii e, o fea e te sau ai? Ioe. O ai sou tama? O ai sou tupuaga? O a ni mea sa e faia auā Samoa le atunuu e pele e pei ona e talanoa ai pea i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa i feiloaiga ma tatou mafutaga. Ia ma le anoanoai e oo lava i tulaga o le ola aoaoina. Ioe. Le aso la lenei Samoa e ma lau faafogafoga ma lau tapuaiga na ou manatu ai o le a fofola o le ta fala. O le a toso foi ia le fala o Papalii le tamapaua ae le polago, ia aemaise o le sila maimoa a oe le atunuu pele, ia ae se i ou logologo Puialii lau tapuaiga i ia mau faafesili ma tali o ia lagona e pei ona taulimaina e le ta polokalame. Peitai ane, ua le o toe po malae i lau tapuaiga Samoa e ona o tulaga sa talia i ai ia se faaiuga a le Faamasinoga, ia ona o tulaga o le faalemigao. Ioe, pei ona molia ai ia le sa avea foi ma taitai o le ta atunuu, ma avea ma Palemia e lata i le 23 tausaga, ia le susuga ia Tuilaepa, ia ma le toafitu o i latou sa o latou aafia faatasi i tulaga e pei ona moli ai i le faalemigao i le Faamasinoga Mamalu a Samoa. Ioe. O lea ua ou manatu ai Samoa e, a, o le a taatia le tulaga i lau faafofoga ma lau tapuaiga, o le aso sa o le a fofola ai le fala o Papalii i tulaga e pei ona ou talatala ma ou faailoa ia fesili e pei ona e faafofoga mai oe Samoa e, ia, aua lava le nofo silafia ma le nofo malamalama o le tapuaiga a le ta atunuu ia Papalii lenei i le tamapaua ae le polako. Ioe. Ae ua ou manatu Samoa, e le tatau ona tuuaonoaina e le ta polokalame le tulaga e pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga. Lea ua taulimaina, lea foi ua faafofogaina ia i ai le tapuaiga a oe Samoa e le gata i totonu o le ta atunuu, ia, a o itu e fā o le lalolagi. Ioe. Afai la e te silasila mai Samoa i le tulaga e pei ona i ai ia Papalii i lenei taeao ma, ia, e, o lo o ou tapena i mea uma. Ioe. I tulaga e pei ona aumai ai le faamanuiaga a le atunuu ma ua faapena ona moemiti i ai ia lau tapuaiga Samoa ina ia taunuu se fusuaga o le senituli. I le va lava o Papalii i le tamapaua ae le polaga. Ia ma i latou nei e pei ona ou taua i nisi o tatou faatasiga, ia, ma tatou mafutaga ua tuanai atu. Ioe. O le upu tautino Samoa i lau tapuaiga i lenei taeao liugalua. A tatou talanoa i le tulaga o le fai pele po o fusuaga, a ua manino tulaga ua lauiloa ai Samoa i le lalolagi atoa. Ioe. I nisi o tama fanau o le atunuu ua lupe faalele o Samoa i le taaloga o le fai pele. Ioe. E le o toe po malae i tulaga e pei ona taumafai ai ia le afioga i le Faumuina a David Tua i tulaga e pei sa ia taumafai ai i le maualuga o lana taumafaiga. Ioe. Ua silamio le lalolagi atoa a i le malosi o le agavale o le tama lea. Ioe. Ia aemaise foi o tulaga sa ia faaeaina ai ia le tapuaiga a Samoa, ia e le gata i totonu o le ta atunuu, ia a o Samoa i so o se itu o le lalolagi aemaise lava ia totonu o Niu Sila nei. Ioe. O lele foi o lo o i ai se tasi foi o alo ma tama fanau o le atunuu, ioe, le susuga ia Laauli Iosefa Paka, i tulaga lava o le fai pele, ia aemaise o nisi o tama fanau o le tatou atunuu sa faapena ona latou solisolia le tapoleni i tulaga e pei ona i ai ia le taaloga o le fai pele, ia aemaise o fusuaga i le lalolagi atoa. Ia, ua mafua ona ou talanoa Samoa i ia tulaga, afai e te matau mai i le tele o taimi e, ia, e, e foli papalii, ia ua aumai foi lagona o isi tagata ma faapea mai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, a se papalii tuu i luga le tali. Tuu i luga le tali, ioe. Aua e te, aua e te alo kamala, e tatau ona tuu i luga lau tali. Ioe. Ia faapena ona ona agai lelei ia ia fuafuaga aua le taaloga, ia aemaise foi o se o se moemitiga e pei ona e faafofoga Samoa i tulaga ua ala ai ona ou talatala ia te oe ia le taua o le taaloga o le faipele. Ioe. Ae i le nofo silafia o le tatou atunuu Samoa i le faagasologa atuga e le gata i taaloga o le Pasefika, a le South Pacific Games, ia aemaise foi o taaloga o Taupulega a Peretania seia oo lava i taaloga tetele o le Olympic. A, pei lava ona ou fai atu, e toatele maanoanoa'i, tama fanau o le tatou atunuu, ioe, tamalii o Samoa sa o latou finauina ia se ai o Samoa i tulaga lava o le taaloga lenei. Ioe. Ae o le upu tautino a Papalii le tama paua ae le polago i lau maimoaga ma lau sina maimoa Samoa. Sa ou lotolotoi, ioe, i le faafanauina ma le faafaileleiina o tulaga ia o le taaloga i totonu o lo ta atunuu. Ioe. Afai la e tau ia ina ou tau na faailo nisi o tuaa ua failagi ia lo latou ia le folauga ona o le valaau paia a le Atua i lo latou soifua, a, e toatele. Ioe. O le a taatia ia, ia King Pola e pei ona iloa ai ia le afioga ia Polataivao, i lona foi tulai mai ma faaigoaina e le tele o tagata aemaise lava ia le au Malisi o King Pola, i le tulaga lava lea o le faipele, ia tulou le suafa. Ioe. Lea la ua tulai mai ia lona atalii, tulou le le susuga le Laauli a le Malietoa, ia, o ia o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia. Ae afai Samoa e tou te manatua ia le tulai mai o se tasi foi o toe ulutaia o le taaloga e tai pei o le o le susuga ia ia Pepa Vaai, ia po o le afioga i le Tupufia ia Faumuina. Po o le tama foi a Satuala i, i tulaga e pei ona i ai ia, ia le suafa matai i totonu o le afioaga o Gagaifo ma Matautu. A, ou te le tau faamatalaina lea foi tuaa sinasina o le atunuu. Ia, i tulaga sa faapena ona aotauina ai o lona tulai mai, ia ua lava le taaloga o le faipele. Ae a ia le susuga ia Joe Gordon. Ia, e lauiloa i lea vaitau i lona suafa o Tio, Tio Pea. Ioe. Sa faapena ona ia tauavine foi le suafa matai i totonu o le afioaga o Afega ma Malie, ia, ia le fetalaiga ia Tu'u. Ia, o ma'i o Solosolo. O le afioga ia Aiono o Fasitoo-uta, le anoanoa'i o tua'a o le atunuu Samoa e i ai nisi o lo o soifua mai pea, o tatou tua'a sinasina sa lotolotoi ma faafaileleina ia tulaga o le fai pele ma fusuaga i totonu o le tatou atunuu. O lea foi ou te maua o lo o soifua pea ia ia le tama ia Figota, ioe, mai mai le afioaga o ia, lea e sau ai le tama fai mea malie lea o Petelo. Ioe. O se tasi lena o tuaa foi sa ia taumafai mai ma faamaupupuina ia le tele o alo ma fanau o lea foi a lea foi nuu i tulaga i aso la, ia aemaise foi o le o le tofa ia ia Lavea, ioe, Lavea Lisona. O lo o soifua mai pea nei tuaa ma nisi o tuaa o lo o faapea ona soifua mai i le taimi lenei, sa o matou lotolotoi faatasi. Ioe. Ae sa ou laitiiti ai lava i tulaga o, o lea foi faamanuiaga a le Atua ma le talitonuina e nei tama matutua ua ou tolaulauina o latou suafa ma nisi le anoano o tama o Samoa sa i ai i tulaga o le taaloga. A, pei o au o so latou atalii. Ia, o nei tama uma ua ou faamatalaina tuou o latou suafa i tulaga i nuu ma afioaga O lea sa faapena ona afifio ma papaaao ai. O le upu tautino o Papalii le tamapaua ae le polago i lau faafogafoga Samoa, o ou faiaoga ia. Ioe, i le taaloga o le faipele. Ioe. Mafuaaga foi lea Samoa e ma lau tapuaiga i le tele o taimi e, e finafinau ai ia le loto ina ia faapea ona faamalosi pea ia le tino ma le mafaufau. Leaga ou te talitonu Samoa, a atoa ma 100% ia le tino o Papalii i tulaga e faatino ai ia taleni aemaise foi o, o tiute ma feau ua totofi ai e le Atua. O le malosi foi lena o le mafaufau, ae o le feai lena o le upu ma le gagana e tautua ai oe Samoa lou atunuu pele. Ioe. Ua e silasila ae Samoa i tulaga e pei ona i ai ia le autū. Ioe. O le motugaafa ma le lauga faatamapaua ae le polago i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga, ia ua ou faaupuina ai, ia, a free amigos. Ioe. O le a le mea ua tupu? Ua guilty latou. Ioe. Ae o le fesili tele, ua faamaonia ia le soligatulafono a nei tagata, ae le tausalaina. O le mea matautia lea Samoa e i tulaga e pei ona i ai le faaiuga a le Faamasinoga, lea ua taape ma ua faafofoga i ai Samoa i le aso ananafi. E ofo le loto ma le mafaufau. Ioe. Ae fai mai ia le susuga ia Taavao Petelo i tulaga o faafaleitu, a, se pei o se tau faavalea le mea ua tupu. Ua pei o se, o se mea ula le mea ua tupu. Ma o le upu tautino foi lea a Papalii le tamapaua ae le polago i lau maimoaga ma lau tau, ma lau sila maimoa Samoa. Sa tapuaia ma talosia e le paia ma le mamalu o Samoa ia tulaga e pei ona i ai le faamasinoga lenei. Mafua i se a? Ua foi ua logo i logo a. Ua logo i tua e fā o Samoa ma le lalolagi atoa i uiga le mafaufau. Ia. I uiga faasili aupule sa faapena ona faatinoina aemaise o upu ma le gagana sa talafoina e le sa avea ma taitai o le ta atunuu i le lata i le 23 tausaga. O upu faifai o lona faalemigao sa faapena ona faatino ai ona lagona ita. Ia, agai atu i le faamasinoga mamalu a Samoa. Ua le gata la i le faafofoga a le atunuu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, o Samoa potopoto i ao sinasina o lo ta atunuu e Samoa, a, ae o le lalolagi atoa. Ia. Ae o le lalolagi. E le o se tamai faamasinoga la le tulaga e pei ona i ai le faalemigao i le faamasinoga, lea na molia ai ia le susuga ia Tuilaepa, aemaise foi o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai, Fetalaiga ia Fonotoe, o le sa avea ma failautusi o le o le HRPP, le tofa ia Lealailepule Rimoni. Ia aemaise foi o le sa avea ma Fofoga Fetalai o le Maota i paeaiga uma atu, le Afioga ia Toleafoa Faafisi. Ia ma i latou o e sa galulue i totonu o le ta Malo Samoa. Ia, ae a le tamaitai loia ia Visikota, tulou le suafa maiafa. O lea la ua manino tulaga e pei ona aumai ai le faaiuga Samoa. A, ua faamaonia, ioe, ua faamaonia ia moliaga e faasaga i le susuga ia Tuilaepa. Ua faamaonia foi le tulaga o moliaga e faasaga i le failautusi o le HRPP, le tofa ia Lealailepule Rimoni. Ua faamaonia foi tulaga e pei ona i ai ia upu na lalafo e le tamaitai loia ia Maiava Visikota, ia ma lona tuumaulaloina o le Faamasinoga a Samoa, agai atu i le Faamasinoga. O mea matautia ia Samoa ua ou manatu se i momoli i ai se, se faamatalaga a Papalii ia la outou auauna i lau faafogafoga tapuai. Ia. Ua leai se faasalaga. Mafua i se a? Ua manino i tolaulauga a le Faamasinoga ma lana faaiuga i alii papalagi sa tagofia le mataupu le taua o le faatoesega sa faatino e Tuilaepa ma i latou uma. Ioe. Ua tilotilo foi ia le Faamasinoga i le tulaga o le soifua tautua o Tuilaepa ia Samoa ma ona tagata. I le umi lea ona avea o ia ma se tagata e tautuaina lo ta atunuu. Ioe. Ae o tua mai o le tulaga e pei ona i ai, ona ua fusifusi i le alofa le faaleleiga sa fai i le va o taitai o pati e lua. Ioe, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise foi o Tuilaepa ma le HRPP. O vaega ia e tolu e pei ona tolaulau mai ma malamalama i ai la outou auauna Samoa e ua mafua ai ia le faaiuga a le Faamasinoga. Lelei, Tuilaepa, ua talitonu le Faamasinoga ua e soli le Tulafono. Ioe. Ua e soli le Tulafono. Ae ona o mea nei e pei ona tilotilo i ai ia alii faamasino, o le mea lea Tuilaepa, alu atu ia ma e fiafia. O le a leai se faasalaga e tuu atu i lou tumua. Ioe. O le a leai se faasalaga. Tulaga e pei ona i ai le failautusi le, le tofa ia Lealailepule Samoa. A, ua manino foi le faamasinoga i tulaga o upu lalafo sa faatino e le ulupoo lea i tulaga e pei ona faifai ai ma lalau ai lena ma lenei. Ioe. Peitai ane i le faatoesega ma tulaga ua ia molimauina ai o ni upu sa ia lalafo na te lē talitonuina e oo ai se tiga i se tagata, aemaise le faamasinoga. Se ma le pepelo o tagata ma le faiga o latou faamatalaga. Ioe. Ma o le mafuaaga foi la lea ua faapea mai ai le faamasinoga mamalu i tulaga sa talia e le paia ma le mamalu o le tatou atunuu Samoa e, sole, le ulupoo lea. Ioe. Ua faamaonia e le faamasinoga lou solia o le Tulafono. Ioe. Ae ona o lea e matau atu i lau faatoesega tagi pepelo, ia ma le tulaga ua e taulaulau mai ai lou le malamalama i au mea e fai, sale, se tao ia oe i se umu tulou lau faafofoga Samoa. Ae sau gae atu, ioe, atu. Ua faamaonia lau solitulafono, ae alu ia e toe eva le auala. Ioe, aua se i tatou o ae faamatala tulaga e pei ona avatu ai ia le gagana na faatino e le tama fai faleaitu o Petelo. Ioe, se pei o se tau faavalea le mea ua outou faia ia i matou. Ioe. E faapena foi la i tamaitai loia, le afioga ia Maiava Visikota. Ioe. O se tagata e malamalama i le Tulafono. O se tagata e avea o se ofisa o le Faamasinoga. Ioe. E le fou. Ua loo matua ma toeaina o ia i le galuega faaloia. Ioe. Ae ona o tulaga sa faapena ona ia tau faaleaga ai agai i le Faamasinoga ma tuumaualaloina ai ia le Faamasinoga mamalu o Samoa, aemaise lava o lana Afioga i le Faamasino Sili, alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga o le tatou. A lea foi la ua faapea mai le faaiuga a le Faamasinoga, Se sugae tamaikaie oe lea Visekota. Sole, se ua e loa matua, o ke ofo ua e loa matua i le galuega. Io, ke ofo i lou le malamalama. Io, i tulaga o le Tulafono. Ia aemaise o le galuega sa e galua i le tele o tausaga. Se vai lou le miga. Io. Ua e matua, ua e loa matua i tulaga e pei ona i ai ia le galuega faaloia, a lea e matau atu i lafoga sa e faia i luga o, o alaleo i televise ma isi faasalalauga e pei lava ona ou taua i le tele o taimi Samoa, a, e le itiiti. O le matuai tele o le taufaaleaga ma le ola le malamalama, ia po o le le fia malamalama foi. Ioe. Lea la ua faapea mai le Faamasinoga, lelei, Ioe. Ua ioe le Faamasinoga, ua e soli foi e oe le tiga matua lea ia te oe Visikota, tulou le suafa mai au. Ioe. Ua e solia le Tulafono. Ioe. Ae sau ia i alu atu e ke valaititi. O le a le uiga o le faamatalaga a Papalii? Leaga o i tatou te iloa ai po o fea o tu mai ai. Ioe. Ia le Faalapotopotoga a Loia a Samoa ma ana faaiuga fai i tulaga o tagata faapenei. Ioe. O itu ia Samoa e sa ou matauina i tulaga e pei ona i ai ia le faaiuga o le Faamasinoga ananafi, lea sa talia ma nofo tatalo i ai le atunuu. Ioe. A o tua mai o le aotelega o mea uma Samoa e ao ona tatou faafesili. Leaga sa ou taua i le ta polokalame i le aso muamua o Mati. Ioe, i lau faafogafoga tapuai ina ua momoli tulaga e pei ona i ai le Faamasinoga lenei Samoa. O le upu tautino Papalii sa talanoa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. A, o le Faamasinoga lenei o le Faalemigao, ioe, o se ata tifaga e leai sona taunuuga. Lea ua tino upu a Papalii na talanoa ai. O le a le uiga o le faamatalaga? Samoa e ma lau tapuaiga ma lau sila maimoa. O so o se ata tifaga e fou atu i totonu o le atunuu ma so o se mea o lea e te alalataia ai ma nopia i ai le paia o le tatou atunuu. A, e matautia ona faasalalau. Ioe, leaga e ao ona faasalalau, po o se ata tau, po o se ata talaki, po o se ata o, po o se ata o ni fusuaga, love stories, o a uma itu faapena, e matautia tulaga e, e, e faasalalauina ai le ata ma le ata. Ia ua kumukumu le i ai o le aumaimoa, se i o e matamata. Ioe. A le mea lea na tupu i le faalemiga o le Faamasinoga e pei ona ou taua i le aso muamua o Mati i le ta feiloaiga Samoa o se ata e leai se TN. O foi le mea na ou matauina, e le iloa po o ai le tama o le ata a o ai le sifi o le ata. Ioe. O le upu tautino lena Papalii. Ioe. E faapea uma la le faaiuga lea ua aumai e alii palagi sa tagofia le faamasinoga lenei. Ioe. Mo Papalii ma ona lagona Samoa, se pei o se tau faavalea i lau tapuaiga le mea ua tulai mai. Ioe. E pei o se o se ata tifaga e pei ona ou taua Samoa e ua o tatou tumutumu i ai. Ae uma ae e le oti le sifi o le ata. E sao ai loa le tama o John Wayne. Ioe. Sua le mea e ola ai le Initia. Ioe. Leaga lea ua ou vaai atu, sole leai. E tama lelei uma tagata. Leai se sifi. Leai se sifi. Ae o le fesili tele a le tama paua ae le polago Samoa i lau tapuai. O lea ua aumai le faaiuga faamaonia Tuilaepa, faamaonia Limoni, faamaonia ia le loomatua lea o Visikota. Ioe. A lea ua taua e Tuilaepa i ona lagona ua faaalia ma, ioe, faitau foi i ai le atunuu. A, se ou te le o fiafia i le faaiuga a le Faamasinoga. E se mai le faiga o le ata. Ia o le a le fiafia le po gaua tulou lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa e. Ua gau atoa le tapuaiga a le atunuu. Ioe. O lea ua e ola saoloto. Ioe. Ke ola saoloto. Ua talia le tulaga na lua ofoofotai ai. Ua talia le tulaga na lua talanoa ma faalelei ai. Ia le va nonofo ai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise o oe ma le HRPP, na e tatalo i ai. O le manaoga foi lea o lea ua mautinoa Samoa. O le manaoga lea sa i lana afioga i le Sao Faapito. Tamaitai Palemia o le tatou, ina ia i ai se faaleleiga. Ae se i agai i le ta faigamalo, agai i luma. Faafetai i le tofa mamao. Faafetai i le tofa faatamalii ma le tofa faatupu i lana afioga i le Sao Faapito, le afioga i le Palemia o le tatou. Ae o le fesili e Papalii, o fea o i ai le tulaga o le tatou savavali i le Tulafono sa outou pepese mai ai, sa outou faailoa mai ai le rule of law? Le a le mea la ua tupu? Le a lenei mea tele ua tupu? Ioe. Afai la na fai se faaleleiga ona o nisi o tulaga e pei ona i ai faamasinoga lea ua uma atu, ioe, ma le faataunuuina ai ni moliaga faasaga i le Afioga i le Sao Faapito, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, le Afioga i le Faumuina po o le Fetalaiga ia Leatinuu, a, e leai la tatou te le o savavali i tulaga o le Tulafono. Ma o le upu tautino na Papalii tama paua ae le pola. Ioe. Ua omiomi faaniualeale ia tulaga o mataupu anoa. Leaga e faigata Samoa e na tiga o outou finagalo mo tatou loto. O upu faifai ma upu lalafo a Tuilaepa ma i latou na molia agai atu i le Faamasinoga, aemaise foi o le ta faigamalo na e totofi i Samoa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ina ia faatautoina i tulaga e pei ona faatonu mai e le Faavae, e le faigofie. Ioe, e le faigofie. Leaga o le 90% o le atunuu atoa i totonu o Samoa ma fafo mai o Samoa, a, na anapogi i le Atua. Na faufai tatalo i le Atua o Sapaota. Ioe. Ia mamao ni puapuaga ni mala mai ma ni faigata e oo mai ia Samoa ma ona taitai ma o tatou tagata. Fea ala o le Tulafono? O le faafesili tele lena a le tama poua ae le pola. Le a le mea ua le faatino ai i ala o le Tulafono? Ae aisea ua toe omiomi ai faaniualeale ia tulaga o mataupu ogaoga na mafatia ai, nuti momomo ai ia le fatu o tagata Samoa ma lana tapuaiga. Tagi le ao ma le po, o le po ma le ao. I le tilotilo atu i lau Afioga i le Sao na Faapito, i le tilotilo atu ia te outou uma na tofia ma palota i ai le atunuu i sui uma o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le i faigofie. E le i faigofie ia Samoa ma lana tapuaiga. Ea. E ui lava la o lagona ma moomooga Samoa e i lau tau i lau faafogafoga tapuai e pei ona taumolimoli mai ai se lagona o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ina ia faagalo mea ua tutupu ae ao ona agai i luma ia le galuega a le Malo ina ia faapea ona faatino tiute. O se mea taua, o se mea lelei mo Papalii i le tama poua ae le pola. Ae o le upu tautino, o le mea ua tupu nei e toe tupu taeao. Ioe. Pei lava ona ou fai atu Samoa e, ua pei o se ata e leai sona taunuuga sa moemiti i ai se tagata matamata. Ua na o se ata tifaga e le iloa po o e o agai i le sami. Ioe. A o atu lava e gogoto ai. Gogoto uma ai le sifi o le ata, ia ma le tama e autu ai le ata. Ia ma le au Initia la e folo uma atu i o latou tua. Ioe. Afai foi e omai agai i le vao, a o atu e i ai se lua tele e faapena ona totofu i ai. O lona uiga, e leai lava ma se isi e sifi, e leai foi se isi e avea ma tama autu o le ata. Sao ai loa le au pekelo. Sole! Se ua tumu outou se i le tau faasee ma le tau faavalea ia matou. Ke ofo! Ou te ofo. Ou te ofo i se faaiuga ua aumai ua faamaonia. Ae sina vaega lava e tau ina tataʻi i ai le faaiuga e ese mai i le leai o se faasalaga. A. Ia, ai seiloga o tatou uma o agelu. Ioe. Ai seiloga o tatou uma e le i avea e outou tuaa ma o tatou matua, aemaise foi so o se faigamalo na tulai mai, na aumai outou nei faasikolasipi i fafo. Ioe. Ua soifua olaolanoa i tulaga o le lē malamalama o le avatū ma le aumai, e lenei ituaiga faaiuga le mafaufau faapenei. Ioe. E moni Samoa i lau tapuaiga. O le faaiuga ua tamau ai, ua soli tulafono Tuilaepa i faamaumauga a le Faamasinoga. E le itiiti la e ogaoga le tulaga lea. Ioe. E moni o le iuga ua aumai ua tamau ai, ua soli e limoni le Tulafono. E faapena foi ia Visekota. Ioe. Ma ua tamau ai i totonu o faamaumauga i le Faamasinoga Mamalu a Samoa. Leai, ioe, ua faamaonia lo latou soligatulafono. Ia tainane o ifo e o ifo e salu le maketi. Ioe, tuli ai le tai 4 itula a le tagata i le aso, pe tai 100 itula e togi ai e o ifo se i galulue, galulue mai mo tatou tagata. Ioe, tuu i ai ni salulima. Ioe, o e salu le maketi, faamama tulaga e pei ona i ai le tele o le gamu ma le lamu, o lo o faapena ona lotolotoi i totonu o lea foi siosiomaga. Ua lava lea mo tatou. Ioe. Ua lava lea mo Samoa ma lana tapuaiga e faatino ai le mea tau o le faamaonia o le soligatulafono. Ioe. Mafua i se a Papalii ua talanoa ai faapea i lau tapuaiga Samoa? A. Pei lava ona ou tuualaga i le tele o taimi i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa. Afai o oe ma au le tagata vaivai o se tagata le taualoa, molia faatasi taua i tulaga o so o se faamasinoga ma so o se mataupu ua molitai ai lou soifua folau ma lou ola taumafai. A faamaonia, faigofie a. Toso i Tanumalala. A le o Tanumalala, Pali, ia ta le fa ua totogi mai se 4000 po o se 2000. A leai, ono masina i le falepuipui. Se vaai le matautia. Pe a oo ina faamaonia. Ioe. E le gata i lena, aua ne i e toe faia le mea lea. Ioe. O le a ma le a ma le a le tele o faaiuga ua matauina i tulaga e pei ona i ai faamasinoga i totonu o le ta atunuu. Ioe. A o le a e sau e te alu e te galue i le community. Ioe. Ma ia e saini i aso Faraile uma i le ofisa o leoleo. Ioe. Ai, e le i lava lea mo Tuilaepa ma Limogi, ia aemaise le loomatua lea o Visikota. Leaga e le gata o koe laiti. Ua toeaiina i latou, ua loomatutua foi i latou. Ioe. E le toe tau faatonuina ni mea e tatau ona fai tagata nei. A o a mea ia sa latou faia? O mea a tamaiti e le i maumau o latou ie. Ioe. O ka, tulou lau faafogafoga Samoa. Tulaga ia le matau a le tamapaua ae le polago i le faaiuga lea ua aumai e le Faamasinoga. Ua ou matauina foi Samoa i lau tapuaiga. Pei lava o lea tatou te talia le loma i tulaga o le faalemigao a le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa agai atu i le ta faigamalo, aemaise foi o le Faamasinoga, ia ma le Ao Mamalu o le Malo. Ioe. Afai nei la, ae tulai foi la Tuilaepa e alu atu se i milimili lelei ma fai se isi, ioe, feutagaiga, se fusifusiga ma se kisikisiga. Ioe, ina ia faamagalo ae agai i luma. O lona uiga o le a tatou o ai a faapea. O le a agai ai a faapea le ta faigamalo, o le a agai ai a faapea lou soifua folau Samoa. A la faafefea le lalo vaoa o le ta atunuu? Leaga o le mea e tupu nei e tupu taeao. O le upu tautino o le a Papalii le tama poua a Elepolo. A le faasaoa le mea e tupu nei, talofa i le aso o mulimuli mai. Ia, pe a le faasaoa. O lea la ua mautinoa Samoa e tulaga o le faamaonia o le soligatulafono a Tuilaepa le faipule mai Lepa. O lea foi ua mautinoa ua soli le Tulafono e le faipule mai Faleata 3. O le fesili tele a le tama paua ae le polago ma le ta polokalame i le faafogafoga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, o fea o i ai Tulafono Tumau o le Maota? Ioe. Afai o lenei ua avea le faaiuga ua aumai e le Faamasinoga Maualuga o se tau faavalea i le tapuaiga a Samoa, e ao ona matou fesiligia, o fea o i ai Tulafono Tumau o le Maota o lo o faapea ona lopoi ma tagofia ma puipuia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota? Ua tauga fafo la lau ia. E le tatau ona toe faaauauia tulaga e pei ona avea ai i laua ma faipule o la itumalo. Ae a? Toe foi i itumalo e fai lelei faiga palota. Mafua i se a? O so o se mea e vili e so o se tagata leaga ma ana faufauga ma ana taumafaiga Samoa, e mulimuli ai lava i tua fofoga o le Atua. Ioe. A lea e manino i lau tapuaiga le tulaga e pei ona i ai o le susuga ia Tuilaepa, Lealailepule, e le i ai ni la faiga palota na fai i le aso 9 o Aperila 2021. Ioe. Mafua i se a? Ona o le tele ia o le faaletonu lea sa fai i tua. Ia o koe po ma lea i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa. O le mafuaaga foi lea ua ou manao ai, a, se lelei ona tatou toe faatepa i ai ia lau sila maimoa i tulaga o mea na tutupu mai. Ioe. Taumafai mai se tasi o tamalii ina ia faapea ona tauva i lana aiatatau i totonu o le itumalo o Lepa. Ia ka kula e pa ko tupe le isi kama faaoso. Faaoso i tulaga e pei ona i ai faamasinoga. Ia na uma lea koe sau le sau, ia malo sa. Ia. Sau e vaku lau kālā lea. Alu la ia e tafao. Ae tuu mai le kofi mo au. Te vale matautia o mea na tutupu. Faapena foi le mea lea na tupu ia Faleata 3. E le itiiti Samoa. E le itiiti le eleelea o le polokiki sa faapea ona faatino e latou nei. Ioe. Afai la ua tautino Tuilaepa e le o fiafia i le faaiuga a le Faamasinoga e pei ona tolaulauina i le aso ananafi, o le toe upu a le tama paua ae le polago, o lea ua ou iloa ua e malosi. Faafetai foi le viiga i le Atua. Ae afai ua e le fiafia, toe lui le faaiuga. Lui le faaiuga. O lo o i ai le avanoa e lui ai e Tuilaepa ma i latou nei le faaiuga a le Faamasinoga, pe afai ua e le fiafia. Afai lava ua ova pea tulaga o lou toatamai ma lou le fiafia i tulaga e pei ona i ai le faaiuga, ua tapena le tama paua a Elepolo. Ua ou manaomia se popooga o le senituli. Ia. Ua ou manaomia tulaga Ioe, tatou te avatū ai aumai ae se i molimau Samoa. A. Ae se i saili po o ai le tama o le ata. Ioe, tatou o i luga o le maea, tatou popo ai. Ioe. Tatou o i ina e lelei e. A ua sela, ioe, tae le mata o le tagata, tulou lau faafogafoga Samoa. Ia, nofo sii i luga le lima o le isi tama. Ua e malo alii, ou te le toe faia se tala ia te oe. Ua ou tapena i ai Samoa i so o se taimi ma so o se aso. Leaga o le manatu o Papalii i le tamapaua a hele polago, e ese le taua o le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi i Samoa. Ioe. Mea lea Samoa e lou atunuu pele, ia, o motugaafa o le aso. O lagona faatauvaa o le tamapaua ae le polago ua ou molitai atu ai mai le fatu o Papalii se lagona i lau tapuaiga. Ia. Leaga e le faigofie le matau atu a le tamapaua ae le polago o lau tapuaiga mamana Samoa sa e po ai le fala. Tuitui le mulipapaga ma ula le la i tulaga e pei ona i ai le ta faigamalo. Ioe. E le faigofie i le matau o Papalii i le tamapaua ae le polago. E momoli ai le agaga o le faamalo, le faafetai i nai ou tuaa sinasina, o matua, o mauga tetele o Samoa seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu i totonu o le atunuu ma fafo mai o Samoa, e matautia la outou tapuaiga. Ioe, e ui lava ina tatou i ai i lenei vaitau o le faamai, ia, o lea ua ova 600 i latou ua aafia i tulaga o le Omicron, ia aemaise foi o le Koviti-19 i totonu o le ta atunuu, e le o galo i talosaga. Ae o tulaga i le, i le oo atu ma le agai i tua Samoa e, o le faamai lenei i totonu o le ta atunuu, aua ne i tusi outou aao ma lou lima i si tausala Amerika e pei ona uluai maua. Leaga e tautino Papalii i le tamapaua ae le pola. Ua leva ona i tua le faamai. Na iloa lelei e le Faatonu o le Soifua Maloloina. Na iloa lelei e i latou sa i totonu o le Komiti le puipuiga o le ta atunuu. Ua leva ona i tua le faamai. E le o se tala e, e tau ane ai i lau faafogafoga. Ioe. Leaga so o se tagata leaga e faapena. Ae oo foi i ai. Ioe, e sailiga ma se tautalaga a Papalii i le tamapaua ae le polako, mulimuli mai ona o taimi faatulagaina. Faaiu lea o le ta polokalame Samoa e lou atunuu pele e momoli ai se lagona o Papalii i le tamapaua ae le polago i lana afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, aemaise le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Moomooga alofa ma faamanuiaga e le mavae i lo outou tulai mai ma le lagolago atu o le paia ma le mamalu o le atunuu e oo lava i le tamapaua ae le pola. 100%. Ioe. No matou ioe i tulaga uma sa outou talatala ai ma toso ai lo tatou fala, fofola lo outou fala i le atunuu ma lana tapuaiga. Ia ola tagata Samoa i ala o le Tulafono. Ioe. Mea lea lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afai ua outou faia se faaiuga e pei ona i ai ia lenei faaiuga le amiotonu ua aumai e le Faamasinoga sa talia e le atunuu, ona o tulaga ua outou i ai le lagona ina i ai le faamagaloga i le va o lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Vaega Faaupufai aemaise foi o Tuilaepa ma le HRPP, tau ia ina matou ave i o matou lagona lena faaiuga. Ae o le toe tuumumusu a Papalii i le tamapaua ae le polago, aemaise foi o Samoa potopoto, le au aiga o le au le polago a Papalii lenei, o le matou tuualalo. Ioe. Ia aua ne i avea o se mea tau faavalea i o matou tagata. Ioe. Aua ne i avea ni tulaga ma ni fuafuaga faapea, leai e ao ona toe fesili mai ia Samoa ma lana tapuaiga. Mafua i se a? O Samoa o le atunuu tofi, e le o se atunuu taliola. Tau ina ia faamanuia le Atua o Sapota i le ta faigamalo Samoa i lona taitai, i lana afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o le Aiga Kapeneta. Le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Ia maua la outou uta ma la outou faatofalaiga aua lava le taitaiga o Samoa i so o se vaega ma so o se itu, aua le lumanai manuia o Samoa ma ona tagata. Lau Afioga i Le Ao Mamalu o le ta Malo ma lau Masiofo, faamanuia le Atua i lau tapuaiga. Sui o le Fono o Sui Tofia, aemaise o lou faletua seia oo lava i tuaasinasina o le ta atunuu i le latou tapuaiga fai i totonu o maota ma loa, seia oo lava i se aupito itiiti o le au tinifu i totonu o Samoa ma fafo mai o Samoa, ae a le tapuaiga mamalu a le aiga Sa Levi i le tatalo o lo o fai pea i le ao ma le po, i le po ma le ao, ia faamanuia le Atua o moomooga alofa o le ta polokalame i lenei taeao liugalua i la outou galuega fai. Faamasino Sili, aemaise o alii ma tamaitai o le Faamasinoga, i ai le faamanuiaga a le Atua. Vaai le amiotonu. O le amiotonu e taua. Ia alofagia e le Atua la outou galuega fai. Aemaise foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, lau Susuga i le Palemia, o le a matou tapuai atu. Ia, pei lava ona avatu se tuumumusu. E i ai le ioega ma le talitonuga o lo o i ai aulape o le Tulafono, leaga lea ua faamaonia ia le soligatulafono Tuilaepa ma Limoti. Manuia lau tapuaiga Samoa e, momoli alofaaga Papalii i so o se tafa o le lalolagi, o lele o lo o papaaao, saili malo ai oe Samoa lou atunuu pele. Faafetai, faafetai tele i la outou tapuaiga ma a outou faamanuiaga. O lea tou te tagai mai a, ia o lea ua atili ai na malosi Papalii ma tapena Papalii ia tau lau o le tatou faamoemoega. Afio ia Samoa i lenei aso, ma manuia o le Atua o Sapaota. Ae ola Papalii fio i vaa, tāula amo le lua, le tama paua ae le polako. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga Samoa.